Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to enika ase ki AK Mishra ENPO la issues aro Naga issues resolving kuribole la mission te ase koi kena tai khan koi ase. The government of India pra the Naga political issues aro ENPO pra demand kuria to secure te push kuribole renew kuri ase koise. AK Mishra to aji 12 of April te Dimapur pongchibo aro NSCN-IM lo te 13 of March te meeting thakibo koi kena janaise. Mishra to dusra Naga groups, members of civil society organization khan ke bi log kuribo nishina ase koi kena koise. Source hisab te NSCN-IM delegations khan to Ato Kilonser aro chief negotiator T Muivah lead kuribo koi kena koi ase. Center team khan to formulations paper notun set kuria te kam kuri ase. Kuntu pra puruna aro notun set kuria te final ahibole facilitate inking kuribo tate kam kuri ase koise. Center khan bi separate flag aro constitution demand kuria to both solution to within kunuba parameters te agree kuri kena hi tai khan khara kuribo koi kena janai dise. Aro NSCN-IM khan to August 3, 2015 te kuntu final agreement kurise tate khara kuribo koi kena tai khan etu janai dise. Aro ENPO aro MHA khan Guwahati te tai khan meet kurise to source hisab te koa to meeting to inconclusive hoi jaise koi kena koi ase, matlab to final decision lobole para nai koi kena koi ase. Source hisab te MHA khan pra ENPO delegation khan ke bifurcations Nagaland karne eku question hutibole nai koise. ENPO aro center majute already new arrangement Frontier Naga Territory koi kena both side bi sign kuri kena ase koi kena tai khan janai dise. Meeting to inconclusive etu conclusion te naha karne tai khan aro next week te meeting thakibo koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to Paiwang Konyak to ja kali Mon district te medical college bana tate visit kurise aro tai pra observe kuria to rasta to bishi bia halat te ase. Etu karne notun alignment kuribo lagi aro 1 week te etu rasta banabo lagi koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news to ja kali Manipur government pra tribal colony te tinta churches to unauthorized bana karne tai khan demolish kuri dise, bhangai dise koi kena koi ase. Government la mati te authorized nathaki kena tai khan to banai kena thakise. Authorized nathaki kena bana karne etu tinta churches bana la state authorities proof mangise hoile bi tai khan etu dibole fail hoise. Etu karne tai khan to church tinta to phelai dise koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Lotha Hoho khan pra Naga Mother Associations khan ke rishta narakhibole nimite tai khan declare kuri dise. Tai khan pra koa hisab to Lotha la powers khan to Naga Mother Associations lo te nathaka hoi jaise. 2017 te ULB election, urban local bodies election karne jhamala ula piche te Lotha pra Naga Mother Associations te kun bi nominate kuribole dia nai koi kena support nathaka hoise koi kena tai khan koise. Kun Lotha manu Naga Mother Associations te join kuri kena thakibo, etu manu khan ke bi rishta khatam kuribo koi kena tai khan pra koi kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. To apni khan yate tak moi la news to huni ase koile to like dibole napahoribi, aro moi Instagram use kuri ase, kun kun Instagram user ase, morom pra description te jai kena moi link tate dhali di kena ase, apni khan tate follow kuri lobi. To aji karne moi khan imani kuribo. See you in next video.